واش تقدري تقولي لي على Dora؟ Dora, dommage, je ne suis plus Dora parce que طوال شعري. Voilà. هذه c'était il y a 2 ans ou 3 ans, c'était l'équipe de Sassafinda. مع رياض أبركان. وكامل l'équipe اللي كنا معاهم، شاهناز، شيماء، عبدو، اكرم، toute l'équipe. J'avais les cheveux coupe carré et je suis petite de taille، باينه، والله يبارك كبر عليا mais وكاع طوال. Voilà, mètre 70 طلع لي فوق، donc ولاو يشبهوني Dora et ولاو يعيطوا لي Dora. ومن بعد مشات parce que c'était في la télé et tout, donc ولاو يعيطوا لي Dora, mais من 2020 ولا 2021 خلاص طوال. نساوها. طوال شعري. Dora, c'était coupe carrée. En plus, même يقولوا لي كيفاش تهضري، كيفاش، c'est Dora. هي صح. Donc c'est pour ça كانوا يعيطوا لي Dora, mais دوكا لازم نعاود نرجع les cheveux تاعي coupe carrée باش نعاود نولي Dora.